Iyo, Tuan. Setelah itu, Nabi Muhammad ka Abu Bakar. "Abu Bakar, iyo, ado apo, Mak?" "Ado apo, Rasulullah?" "Dak antahlah usuah ni ase-ase, ambo pai lai." Yo, sabalun tu nyo diimbaulah dukun. "Eh, dukun, dima Muhammad tu kini?" Setelah itu, nyo manjangka-manjangka. Nyo pandang nan ko, Muhammad manunjuak rumah Abu Bakar kini. Pai ka. Nyo nokoklah pintu rumah Abu Bakar. "Oi, Abu Bakar, kalua! Dima Muhammad tu kini?" "Muhammad itu tadi lai kamari, tapi nyo lah pai." Diimbaulah dukun baliak. "Eh, dukun, dima Muhammad kini?" Lah manjangka-manjangka lah dukun baliak. "Ah, Muhammad tu manuruik rumah Fatimah kini. Lah pai lo ke." "Eh, Fatimah." "Iyo, ayah tu, Mai. Kama meh yo usuah minang."